Turabasuhuje tunabaha ikaze abakunzi ba HD Global Media n'umwanya makuru agezweho mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Ngiye mugiye kubana nitwa Dani Hambo, umurongo wa HD Global Media. We waba uri mushya kuri uyu murongo ubanze ureba hasi kandi kuri subscribe kugira ngo ufashe umurongo kuzamuka. Gatongaho kandi reka mbisegureho ko byijwi ritameze neza bitewe n'ikibazo cy'ikirere, ariko ndibaza amakuru n'ubundi turi buze kubasha kuba twayabanamo mu buryo bumeze neza. Reka rero tuze dutangira n'amakuru yacu nyuma y'akaruhuko gatoya. HD Global Media. Tuyahere mu Rwanda tubabwire ko urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB rwatangaje ko umuhango wo kwita izina abana b'ingagi uteganyijwe tariki ya 5 Nzeri 2025 mu Kinigi hafi na parike y'igihugu y'Ibirunga. Hazitwa abana b'ingagi 40 barimo 18 bavutse muri 2024. Ni ku nshuro 20 mu Rwanda hazaba habaye uyu muhango nk'uyu. Uyu mwaka ibi birori bizaba ku nshuro ya 20, gusa byagombaga kuba bigiye kuba ku nshuro ya 21 kuko iby'umwaka ushize byasubitswe mu gihe mu gihugu hari hagaragaye icyorezo cya Marburg. Umuyobozi mukuru ushinzwe ubukerarugendo muri RDB Irene Murerwa yavuze ko ari ishema kuba u Rwanda rugiye kongera kwita izina abana b'ingagi. Yakomeje avuga ko uyu muhango ugiye kuba mu gihe umubare w'ingagi ukomeje kwiyongera. Biteganyijwe ko mu muhango wo kwita izina hazashimirwa abaturage n'abarinda parike bagira uruhare mu kubungabunga ingagi mu Rwanda. Uyu muhango kandi uzajyana n'ibindi bikorwa birimo irushanwa rya golf n'ibirori byo kwakira ku meza bazawitabira bizaba kuwa 6 Nzeri. Kuva uyu muhango watangira muri 2005 maze kwitwa abana b'ingagi 397. Hanze y'u Rwanda tubabwire ko Minisiteri y'Ingabo mu Burusiya yatangaje ko umubare w'abasirikare bandura agakoko gatera sida watumbagiye kuva muri Gashyantare 2022 ubwo batangiraga intambara muri Ukraine. Amakuru y'ubwiyongere bw'ubwandu bwa sida mu basirikare b'u Burusiya yahishuwe n'urubuga Kargi Politika nyuma yo gusesengura raporo ya Minisiteri y'Ingabo z'u Burusiya ku buzima bw'abasirikare bari ku rugamba. Iyi raporo igaragaza ko mu gihembwe cya mbere cya 2022 abasirikare banduye sida bikubye 5 ugereranyije n'uko byari bimeze mu gihembwe nk'icyo muri 2021. Umwaka warangiye abayanduye bikubye inshuro 13 ugereranyije n'umwaka wabanje. Mu gihembwe cya mbere cya 2023 abasirikare b'u Burusiya banduye sida bikubye inshuro zirenga 4 ugereranyije n'uwo mu gihembwe nk'icyo muri 2022. Umwaka wa 2023 warangiye abanduye barikubye hafi inshuro 20 ugereranyije n'uko byari bimeze mbere y'intambara. Minisiteri y'Ingabo yagaragaje ko hari abasirikare banduye sida biturutse ku gukorana n'indaya, imibonano mpuzabitsina idakingiye, abasaranganyije inshinge zo kwa muganga zidasukuye ndetse n'abakomerekeye ku rugamba bakanduzanya. Mu gisirikare cy'u Burusiya umusirikare ufite uburwayi burimo agakoko gatera sida ntiyemererwa kukinjiramo, ariko ku rugamba ho biratandukanye. Ibinyamakuru bivuga ko abasirikare banduye batemererwa kuva ku rugamba. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kurwanya sida rigaragaza ko kuva muri 2022 Uburusiya buri mu bihugu 5 bya mbere bifite abantu benshi bandura agakoko gatera iyi ndwara. Mu bantu miliyoni 1.5 banduye agakoko gatera sida ku isi muri 2022 Uburusiya bwari bufitemo 3.9% nyuma ya Afurika y'Epfo, Mozambique, Nigeria n'Ubuhinde. Dusoreze muri Israel tubabwira ko urukiko rukuru muri Israel rwitambitse umwanzuro waruherutse gufatwa na guverinoma y'iki gihugu wo kwirukana intumwa nkuru ya leta Gari Bahalava Miala wamenyekanye cyane ubwo yashinjaga Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu ibyaha bya ruswa. Kuwa mbere tariki ya 4 Kanama 2025 nibwo guverinoma ya Israel yafashe icyemezo cyo kwirukana Gari Bahalava Miala. Urukiko rukuru rukibimenya rwahise rwitambika. Iki cyemezo nticyashyirwa mu bikorwa. Minisitiri w'Intebe Netanyahu n'abandi bantu be ba hafi bashinja Gari Bahalava Miala kurengera no kwitambika imyanzuro yatowe na guverinoma. Umwe mu myanzuro yitambitse ni uwo kwirukana umuyobozi w'urwego rushinzwe umutekano imbere muri Israel. Amakuru yizewe avuga ko kandi Netanyahu ashaka kwikiza Gari Bahalava Miala kuko ari we mushinjacyaha mukuru mu birego bya ruswa uyu mugabo akurikiranyweho. N'ubwa mbere guverinoma ya Israel yari kuba yirukanye intumwa nkuru ya leta mu mateka y'iki gihugu. Urukiko rukuru rwategetse ko guverinoma itagomba gushyiraho indi ntumwa nkuru ya leta cyangwa ngo ibe yavangira Bahalava Miala mu kazi ke.
nuko twanzuye reka tubashimire nge mwabanye na Ridani Hambo kandi mwakoze kwihanganira uburyo ijwi ryahindutse gato bitewe n'ikibazo cy'ikirere. HD Global Media.